Түбәнге Әрмәт авылы мәдәниет йортына килеп ину менән халыктың шул тиклем ихлас, талантлы һәм егәрле булуына хайран калдык. Авыл халкы сыгыштары менән йыр-моңга маһир икәнен тагы бер тапкыр исбатланы. Халыктың күңелен күтәреп, төрле мәдәни саралар үткәреп торган клуб мөдире ең һыҙғанып эшләгәндә, авылда йәшәүселәргә күңелһеҙләнергә урын калмай. Был йәһәттән Түбәнге Әрмәт авылы халкы горурлана ала. Мәдәниәт етәксеһе булып, дәртле, халыкты бергә туплап, уларҙы һәр төрлө кисәләргә йәлеп итеп торган үҙ эшенең оҫтаһы Илүзә Хәлитова эшләй. Мәдәниәткә һөйүҙе миңә баласаҡтан уҡ тәрбиәләнеләр. Балалар баҡсаһында, мәктәптә миңә мөһим ролдәрҙе генә тапшыра торғандар ине. Яуаплы булғанға микән инде, артист бәлки сифаттары булғанғамы инде. Мин әлбиттә быны яратыу менән башҡара торғайным. Уҡып бөткәс, урта белемде алған ваҡытта уҡ мин практиканы Әрмәт авыл сельсоветына үтергә ҡайтҡайным. Шул ваҡытта уҡ мине күреп ҡалдылар инде, минең таланттарымды күргәндәрҙер инде. Һәм уҡып бөткәс, 1 йылдан һуң мине Үргәрмет китапханасы итеп эшкә саҡырҙы инде Әнүрәт Хәмулла. Һәм 2018 йылдың февраленән мин инде Түбәнге Әрмәт мәдәниәт йортоноң етәксеһе булып эшләп киләм. Хәҙер инде мына 4 йыл. Мәдәниәт усағында әхирәттәр фольклор түңәрәге, Анйыҡайҙар хореография коллективы, Умырзая ҡатын-ҡыҙҙар вокал ансамбле, Уйна гармонистар коллективы һәм башҡа төрлө ижади түңәрәктәр уңышлы эшләй. Ауыл мәдәниәт йортонда һәр кем үҙенә теләгән, күңеленә ятҡан шөғөл таба ала. Мөғлифә Мирхәйҙәрова әхирәттәр фольклор түңәрәге ағзаһы. Хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, әле булһа, ауылдың мәдәниәт тормошонда ҡайнап йәшәй. Төрлө саралар үткәрәбеҙ, Библия төн, бына 8 март көнөн, әле бөгөн мына милли аштар көнөнә йыйылдык. Шулай уҡ беҙ скандинав таяҡтары менән дә сығып йөрөп киләбеҙ, гимнастикаларда эшләп алабыҙ, милли ризыҡтар әҙерләйбеҙ, бер-беребеҙгә оҫталыҡтарыбыҙ менән бүлешәбеҙ, бәйләргә өйрәнәбеҙ. Бик күп сараларда ҡатнашабыҙ. Шулай уҡ клубтың бер сараһынан да ҡалғаныбыҙ юҡ. Әхирәттәр фольклор түңәрәгенең тағы ла бер актив ағзаһы Йәмилә Ғөбәйҙуллина. Хаҡлы ялға сыҡһам да, әхирәттәрһеҙ 1 минутта тора алмайым, ти ул. Ошо мәдәниәт йортонда мин 14 йыл эшләп, мәдәниәт йорты мөдире булып, мин 14 йыл буйы эшләп, шунан соң хаҡлы ялға сыҡҡаныма әле 3 йыл инде. Бана үзем эшләгән ваҡытта уҡ шушы беҙҙең әхирәтләр клубы асылған, эшләп килде бит инде. Шунан соң мин үҙем хаҡлыға сыҡсам да, үҙемнең әхирәтләремне ташламайынса, шушы түңәрәктә йөрөп ятабыҙ инде. Түңәрәктә беҙ йөрөгән ҡыҙҙар белән бәрәңге байрамы үткәрдек, ҡоймаҡ байрамы үткәрдек, шунан соң ҡорамалар ҡороу байрамын уҙғарҙыҡ инде. Ауылда дәртле һәм талантлы халыҡ йәшәй. Улар йыр бейеүгә маһир, халҡыбыҙҙың боронғо йолаларына тоғро, йәш таланттарҙы күреү, үҫтереү өсөн төрлө эш башҡара. Ринат Исхаҡов тал сыбыҡтарынан оҫталыҡ дәрестәре үткәрә. Оҫта ҡуллы Ринат Рәшит улының ағас эшенә ҡыҙыҡһыныуы бәләкәйҙән килә. Ул күҙҙең яуын алырҙай төрлө кәрзиндәр, көндәлек тормошта кәрәкле һауыт-һабалар эшләй. Юғала барған кәсепте ул хәҙер балаларға ла өйрәтә. Мына әле балаларға өйрәткән кәсеп шушы балаларның йәшендә башланды миңә бер уйлағанда. Мин 4-нче класста уҡығанда үҙемнең бер туған, шушы уҡ ауылда йәшәй бер туған абзыйым Зөфәр. Шуннан өйрәнеп, ул кемнән өйрәнгәндер, мин шуннан өйрәнеп, уже 4-нче класста мин ҡаҙ оясы, тауыҡ оялары өйрәтергән идем. Ул эшләрҙә минең күптән мәктәптә уҡыған ваҡытта уҡ башланған иде. Инструментларына ҡаҙар үҙем үҙ ҡулым менән эшләдем, инструментларында. Мин магазиндан сатып алған нәйләр белән эшләмәйем.
инструментлар белән үзем эшләп, үзем эшләйм. Бөгөн күпселек ердә халыктың рухи һәм мәдәни ихтыяҗын авыл клубы үтәй. Унда байрамдар, төрле саралар, авыл йыйыны, хайлау барыһы ла ошында үтә. Шуңа күрә без авыл мәдәният йорты яшәһен өчен күп көсебезне һалабыз, дип уртаклаша мәдәният йорты мөдире Илүзә Хәлитова. Халыктың рухи канаттары талмаһын өчен мәдәният бүлеге җитәкчесенең ең һыҙғанып эшләүе олы хөрмәткә лайык. Күптән түгел ул 500 мең һумлык дәүләт ярдәмен алган. Шулай итеп, күңелле итеп эшләп йөргән вакыттан 2021 елдың адагында миңа бик шатлыклы яңалык әйттеләр. Илүзә, менә һин республика кимәлендәге грант утканһың. Был гранттың бәяһе инде 500 мең. Яңа ел бүләге итеп инде был яңалык минең өчен булды, безнең гаиләбез өчен булды. Был грант гомумән миңа яшь специалист булганыма инде авылда эшләп йөргәнгә яшь специалист булганга бирелде. Был аксаны инде, был сертификатты мин авылда калып, үземнең яшәгән йортты төзекләндерүгә юнәлтәм инде. Авылдарда мәдәният усактары халыкты үзенә йәлеп итә икән, тимәк ул авылда тормыш дәвам итә. Киләсәк бар дигән һүз. Чөнки кеше өчен матди байлыктан тыш рухи байлыктың булуы ла бик мөһим. Был йәһәттән Түбәнге Әрмәт авылы мәдәният йорты күптәргә өлге булырдай. Алина Садретдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңалыктары.